Komið í sæl. Í þessu myndbandi ætla ég að sýna ykkur hvernig hægt að undirbúa daginn á ofur einfaldan hátt. En við byrjum að setja jarðarberjaskyr í blenderinn. Síðan setjum við mango, eina lúku og hálfan banana. Síðan setjum við ískalt vatn og því. Cirka hálft glas. Þeytum við allt vel saman. Gott að eiga svona bústglös þannig að sé hægt að setja í þau og taka með þetta út í skóla. Það bæta líka við músti í þennan búst. Ef allt tilbúið, þá setjum við í glas og getum tekið með okkur á leiðin í skólan eða vinnuna. Verð ekkur á góðu.